buat ngelap tas tadi. Shh. Ini apa? Tuh. Tuh sini. Masuk video tuh. Itu masuk sini. Sini. Lapar dia. Lontek. Udah. Tapi karena apa? Belum diangetin sayurnya. Tambah diangetin tambah meresap. Nggak ada. Masih nggak ada nih. Nggak ada. Itu kerupuk gitu. Hah? Kerupuk petikan itu semua juga. Kerja apa gimana Pak? Apa dari Ani Pak? Oh enggak. Mana deh? Apanya? Kamu mau kemana? Aku mau kemana? Enggak mau kemana-mana, tadi ngambil ini. Enggak mau kemana. Saya nge-set up-nya yang rada dulu. Ya, ini rekam semua.
musik aja gitu. Oh, macam. Enggak nampak. Nampak. Ya. Malah tadi nggak kelihatan aku geser. Oh, ini ada anaknya. Diangkat gitu. Ini Enggak. nanti. Ini ada panahnya atas. Berarti dia gini dong. Ini bisa. Kakinya. Bukan yang diangkat gitu. Oh, enggak sama. Ini cuma diangkat gitu. Udah deh. Tuh, ambil buku. Bukunya apa? Buku doang atau gimana? Kamar yang apa? Ini. Enggak, keluarin terus. Ini ya, udah masuknya aja masukkan. Enggak, ini kardusnya. Masukkan. Balik. Balik. Ah. Biar kuat kalau naruh tipnya di atas itu. Nah, Mau gimana? Tidurin. ini mau masang kakinya dulu. Ini berapa ini? 40? 3, atas ini. 2, 3. 2 berapa? Ini 22 atau 24 lupa. 14 ini mah. Yang di atas kali. Yang apa? Yang lama. Yang tadi pertama itu. Jadi kamar bapak sekarang. Ada. TV banyak banget. Pusing. Kok ada kepilan? Ini kan TV sama. Kaki. Ini. Ambil bantuan itu. Biasanya ada Apa? gunting di sini. Iya. Itu dulu. Kalau nggak ada berarti terserah. Di mana juga. Sini. Nanti kok nggak nampak. Remote-nya rusak. Oh iya. Kakinya aneh ya gini bentuknya. Ya, kok itu? Enggak, Bang. Jangan dibohongin sama dia. Itu kan masih jadi satu. Itu kan masih gini. Nih, kamu jangan nutupin itu lah. Siapa yang nutupin? Punggung. Enggak. Harusnya Kenapa kayak harus di video? biar kalau misalnya ada kerusakan bisa claim. Tuh sekarang kalau unboxing itu harus direkam. Kalau nggak direkam nanti. Wah, unboxing banyak nih. Iya, makanya kalau rusak terima-terima aja. Ada kurang-kurangnya juga diterima-terima aja karena nggak bisa diklaim. Kecuali kalau kayak apa beli terus orang itu sananya yang masang langsung gitu. Tipis banget sih. Katanya. Kaki ini. Emang kayak Ini gini. modelnya Hemat. apa? Hemat jari. Ini sama si Cuma topong itu plastik kan? Plastik gua? Iya, memang kayak gitu. Tipis sekarang, Pak. Hemat di kaki. Bracket aja dulu kan dapat kan kalau beli TV sekarang enggak. Apa karena online? buka obeng. Oke, tadi. Mana bukunya dari mana, depan mana belakang? Apa?
Nobel nggak sih yang mana Nobel? Lihat sih. Pus. Pokoknya teh kan. Plus ini mau. Nggak ada itunya ya magnetnya. Susah. Ada kelingking. Nah, dimasukin sedikit dulu. Tutupan tanganmu lah. Garansi berapa lama? 5 tahun. 5 hari. Udah kayak gitu doang kafenya.
Ini bisa ditempel nggak sih? Ya harus beli bracketnya. Ada. Belakangnya ada tempat itu. Tempelin. Ada. Ada. Sampai hari ini Bapak nggak ada Samsung. Samsung. Korea nyebutnya bilang itu Samsung. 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 Koreanya ya Samsung. Samsung. Ada orang bisa bilang Samsung. Samsung. Ini coba Itu yang apa? Kabel. Ini udah. Ini udah. Ada sobekannya tahu nggak? apa? Ini apa sih? Nah, tapi ini emang berbeda. Nggak nyamping itu yang masangnya udah kelihatan ke video. Tutorial. Apa? Tutorial. Masa itu. Pokoknya mau putus. Remote kecil, iya remote Bong goreng. si gongkor. Tipis remote-nya. Rawan hilang dan keselip. Ini agak genit sedikit ya. Ada mau dinaikin. Ini baterai apa sih? Belum pernah lihat. Ya kan? Namanya gratisan. Kirain pakai yang kecil ya, rupanya yang Gede. juga. Aneh ya. Remote-nya kecil tapi baterainya gede. Remote-nya gede itu baterainya kecil. Apa? Oh, Udah, iya. Udah, Pak? Ya. Tar dulu. Repot. Tadi aku ada lihat. Oh ini. Oh, kan. Nomornya di bawah situ. Menu ya. Hah? Tombol-tombolnya di bawah. Enggak cuma Udah. Masih nyala. Yuh.
Nggak ada. Nggak ada. Belum disambungin internetnya. Wih. Ini yang bunyi TV-nya. Kenapa lu nyari mana sih? Mana oke-nya? Tengah. Heeh. Apa ini? Unduh dan jalankan aplikasi SmartThings terbaru di perangkat seluler Anda. Pakai HP gue tuh. Ini. Bisa nggak pakai remote kan nanti pakai HP. Apa sih maksudnya? SmartThings. Disambungin ke HP. Kalau nggak pakai HP, remote aja. Pus, ngapain ya? Oke, mau masuk ke sana. Ininya nak kelem ya. Gede. Mana? Ini. Sini, Pus. Duduk. Duduk. Jadi? Oh, teman. Udah. Kumin. Nasinya cabut aja sih. Orang mau bahas dia tuh melon, saya cici. Nah, Pucuk anak ngarep kelurahan. Patriot. yang udah kayak apa? Ya timbang kamu sak cewek nanti. Kok nggak kompak nih? Mana, Nana, Ibu, Ibu. Mana? Perangkat baru ditemukan. Atur perangkat ini di SmartThings. Atur ya. 6830 kok. Terus? Udah, ya lanjut. Coba. Izinkan lah. Ini nanti yang bisa Google Assistant. Oh nyala sendiri. Kita minta sini nyalain. Iya. Beli cireng. Gitu. Bisa dia beli cireng. Bisa. Nih, Apa? Ibu dicariin cowok. Tuh, denger nggak? Nggak peduli dia sama cowok. Nyambung. Kok semuanya udah pakai bahasa Indonesia ya? Kan tadi ada pilihan bahasanya. Indonesia, Inggris. Konfigurasi dulu. Kita menampil kita. Mengonfigurasi bukannya menyambungkan. Yo, konfigurasi kan tampil. Ini
kamar mandinya bau banget ya. Kamar mandi mana? Bau apa sih? Bau toilet. Enggak. Soalnya nggak ada yang habis tuh, tapi bau. Apa sih? Apa? Itu loh Jet yang bau. Ah, awas, ketendang. Itu loh dari Pak kontrol ini kayaknya kalau udah bau-bau gitu ntar ngumpet lagi dulu. Kamar mandinya sih yang bau. Nih, Pak. Kata bapak takutnya itu apa? Kesepi tanknya. Kayaknya yang bau-bau aku kali-kali. Kayak mana ya? Masuk gigi. Kayak itu ada di piring ini numpuk. Cara aku cuci. Tenang aja. Ibus. Bau. Aku baru masuk aja bau. Apa yang apa kita yang zip code itu apa? Kode pos ya? Berapa? 17143. Mana apa ya, Pus? Kalau nggak salah. Buka kulkas, tutup maning, buka maning, tutup maning. Emang ada perubahan? Bapak, Kelasnya mana mau di sana sih? punya aku yang cangkir. Jadi aku tuh beli dulu kan. Nah itu yang itu, yang cangkir itu. Terus aku Bapak yang siapa? kecil, aku cangkir putih. Dia kan Dia cangkir putih sama aku. Ini ente yang lo ya push. buat ke tinggal tuh jangan dicek kita ya kan. Tidak ada sinyal. Lu tinggal kan kamu pasang apa deh? Sumber apa? Mbak Sri pasang apa itu? Iya. Dipakai enggak? Pakai nanti. Ada yang Indihome apa? Banyak pilihannya tapi nggak tahu orang situ kebanyakan pakai IndiHome. Mana ya ditanya ya, kata Mbak Sri. Tapi kalau kita mau nyari yang lain ya bisa-bisa aja, cuma narik kabel lagi. Deh, langsung bisa pakai wifi ya? Pakai LAN. Oh udah pakai LAN. Nah, toko roti nonton doang lah, bohong deh. Ya kok ada nama sih? Kan mau ke situ. Terima. Ih. Lu cabai terpasang di mana? Hah? Kalau ini lagi itu lihat cabai Itu masih di situ. mana cabai tadi? Iya itu di meja. Itu udah. Ini pakai akun ya, SBO nya. Iya, coba aja diklik. Kalau itu kan nggak bisa. Itu sih punya itu. Punya itu yang buat obat yang satu. Oh please cut. Tapi kan itu nggak boleh dipisah ya, cuma di bawah. Begini ya, terus dipotong.
dorong ya. Arahnya Dorong. belum matang. Bukan ditekan. Dorong ke atas. Belum matang. Kayak mana? Didorong ke atas. Oh. Lawan copot ya dulu. Iya. Oh lumayan. Oh, HP-nya bisa remote ya. Terus gimana sih menunya ini ya? Ini menu ya yang tampilan awalnya mana sih yang? Jadi dia Harusnya. Udah ngomongnya emang kayak gitu ya. Langsung masuk ke aplikasi berarti. Bukan. Dia apa kayak apa namanya kayak. Iya ini kan kita lagi kebuka Netflix gitu kan. Nah kita kan dia kalau di lain kan kita pencet menu awal. Baru Ketutup kan Netflix ya enggak. Bisa enggak, langsung maksud aku pindah. dari mati terus nyala itu apa yang Ya pertama udah cuma muncul? gini doang. Ini langsung. Oh. Ini paling high kayak gini sumber ini. Udah atas lagi. Sudah lebih 15. Aku Live TV terestrial itu apa? itu ya install TV. video. Oh itu video. ini grab dulu kita paling. Video apa terus? TV ya. Coba buka. Di sana. Nanti saja. Premium bisa nonton bola coba. Menyesal banget. Ya kan emang lagi ada bola. Masa mau lagi lagi sih. Gimana Ces? Itu yang sana. Yang enggak ini bener, tapi kristal yang sebelah sana masuk. Nah. Ada shooting star, bisa jatuh. Ini apa kali itu premium. Iya kali. Ini boleh. Ini boleh di ini, di back. Para pemain Persija coba mencari solusi. Ada kali ini 3 kali. Kalau Rico ini belum sesuai ya. Ya, biasa bola seperti itu diberikan ke sektor Yang flank ya. Apa? Tapi ketika dia diminta menerima Iya, trupa seperti jangan. itu, belum terbiasa Iko, karena biasa dia menerima bola tersebut di sayap. Formasi yang didapat penguasaan bola ini 4-3-5-7 nih. Iya. 57 bersahabat. Kalau saya Sama melihat ini. ini 3-5-5 ya. Perhatiin kan? Iya, karena lebih Coba. sering para pemain sabar apa-apa. ya, Ya. yang menguasai bola. Anjay, nyalain. Anjay.
masukin YouTube ini videonya. Unboxing TV gitu sama suara-suara gua. Kok tidak ada sinyal? Ini kalau misalnya ada mode TV. Oh, antena ya maksudnya. Ya, Nggak ada antenanya. ya. Terus mana videonya kok nggak masuk ke sini ya? Oh iya. Ini cuma bisa di satu handphone. Bisa banyak. Oh. Enggak touchscreen-nya. Tuh, samping tangga. Ya lu bilang harus ya. Affluent dia. Gue tau lu lagi cari kerjaan dan gue lagi butuh asisten pribadi. Kerjanya apa? Kalau bantuin biasa cari baju, Evelyn nggak pakai lama. Kayaknya sih bawahnya, di bawah. Biasanya kena ini. Yang ini gara-gara siapa ya? Tahu nggak? Coba ya. Dia enggak. Coba kita ganti. Nggak ada, emang bawaan videonya berarti. Gitu. Bawaan aplikasinya. Tadi juga gua baru ngeh gitu. Nggak ada kan? Net. Ini apa namanya, emang tampilannya kayak Netflix gitu loh. Kan ada garis-garisnya gitu. Pegangnya. TV-nya pegangnya. Yang apa sih fungsinya? Ya lu bilang harus ya. Affluent dia. Gue tau lu lagi cari kerjaan dan gue lagi butuh asisten pribadi. Kerjanya apa? Kalau bantuin biasa. Dia Oh, bisa lihat touchscreen dari sini ya? nggak pakai. Jangan dimainin gitu lah. Hmm? Nggak apa-apa. Udah deket 13. Emang episode 13 yang belum nonton ya? Ih, bisa. Gua apain sih? Gua apa-apain sumpah. beneran. Dulu tahun berapa? 지금부터 은시우 씨 긴급 기자회견 시작하겠습니다. 애인 사이가 아니라는 겁니까? 다른 질문 받지 않겠습니다. Kacang. 그래가창. Itu dia bilang tadi. 지금부터 어. 제가 하는 얘기를 잘 들어주셨으면 한마디 합니다. duluan. 모든 질문에 Kuras blok. 답이 될 테니까요. Blok mana kok terbang? Gue 저는 nggak 태어났을 bisa. Gue tuh kalau 때부터 nunduk gitu 가족이 sakit banget sih. 없었습니다. Aku juga. Kalau nunduk ini. 보이번에서 자랐고요. 점점 커가면서 배우라는 꿈을 가지게 됐습니다. 성인이 되면 독립을 Ini 해서 gue dibuang ini. 배우가 될 생각이었습니다. Ada bagus. 그러다 보이번의 봉사활동으로 이 사람을 만났습니다. 제 인생에서 그렇게 따뜻한 사람은 처음이었습니다. 그렇게 결혼을 했고 아이가 생겼습니다. Kayak panggung pertunjukan. Kayak panggung teater jadinya. 네, 맞습니다. 그 아이가 제 아들 공태성입니다.